Masih maintain. Tetapi sayang, 1000 kali sayang. Sampai sekarang saya tidak mampu untuk beli kasut. Inilah kasut saya. Dari dulu dan sekarang. Cuma hari ini saya nak ubah. Saya tak mampu nak beli kasut. Saya nak minta sedekah. Siapa yang nak bagi sumbangan pada saya untuk beli kasut? Saya ada siapkan tuk. Saya nak minta sedekah. Siapa-siapa yang boleh bagi kat saya? Tuan boleh bagi tuan? Terima kasih tuan. Terima kasih, saya sudah dapat RM5. Ada siapa-siapa lagi mau bagi dekat saya? Dekat saya tidak pandai bang. Tidak boleh beli kasut. Ada siapa-siapa yang mau bagi dekat saya lagi? Minta sumbangan sikit bang. Ini di belakang. Tak banyak sih. Oh, RM10 saya sudah dapat bang. Cukup beli kasut mahal ini. Ada siapa yang mau bagi sumbangan pada saya? 20 sen, terima kasih. RM1 terima kasih. Ada siapa mau bagi sumbangan dekat saya? Oh, terima kasih. Aduh. Ramai mau bagi dekat saya bang. 10 sen, 20 sen pun tidak apa. Terima kasih banyak. Terima kasih. Wih. Wah, ramai. Wah. Hari ini saya boleh beli kasut ini bang. Boleh. Terima kasih. Wih. Sudah penuh ini. Terima kasih. Wah, ada orang mau bagi. Terima kasih adik. Terima kasih. Ada lagi siapa mau bagi? Terima kasih. Ada lagi siapa mau bagi? Iya. Sini. Wih, ramai mau bagi. Terima kasih adik ya. Wah, siapa mau? Wih, saya sedang puasa mantap bang. Wih. Terima kasih. Wah, penuh ini. Wah, terima kasih. Saya sudah menggigil bang. Wush. Sudah getar ini. Wah. Terima kasih. Sudah cukup. Ada cukup. Sudah cukup. Tidak boleh beli kasut bang. Tak apalah, masuklah juga SIM card. Wah, memang betul. Ini semua adik-beradik saya. RM20 bang. Wah. Rezeki jangan ditolak, benar bang. Terima kasih bang, terima kasih banyak. Menggigil bang. Terima kasih pada saudara-saudara saya. Saya sudah mau menangis bang. Saya dapat beli kasut, saya rasanya. Saya dapat beli kasut. Bang, boleh saya beli kasut satu bang? Terima kasih. Saya dapat beli kasut bang malam ini. Depan saudara-saudara saya mau pakai. Saya dapat beli kasut. Bukan setakat kasut. Saya dapat lebih lagi bang. Saya dapat beli seluar jeans. Saya dapat beli kasut malam ini bang. Memang putih, dia mau putih. Semua putih tu. Luar dalam putih tu. Semua putih. Siapa yang pakai sedikit? Sebab putih. Dia pakai kasut slipper nampak sama aja. Gigit dulu. Gigit kan lu. Ya, gua gigit dulu tuh. Ada betul kan tu. Nah, lobet. Ya. Seluar jeans pun putih. Macam mana? Sama aja seluar dia tadi. Artis kalau adik-beradik saya
saudara-saudara saya yang ada dalam bilik ini, saya ucapkan terima kasih. Terima kasih. Kita tidak tahu apa yang akan datang. Tetapi satu pengajaran yang saya mau beritahu, kalau orang datang minta tolong dengan kita, jangan pandang siapa yang meminta, bagilah tak banyak sedikit, kan kita mampu. Sebabnya, siapa yang bagi duit dekat saya mau bagi balik RM50. Kau ada bagi tadi? Siapa ada bagi tadi? Datanglah ambil. Adik ada bagi tadi? Ada. Terima kasih dekat Uncle. Karena tolong Uncle tadi. Jadi banyak. Siapa lagi mau ada bagi? Terima kasih bang. Saya sudah tidak ingat. Siapa ada bagi tadi? Ambillah. Siapa ada lagi ambil? Jangan ada bagi. 10 sen pun tidak ada masalah. Ada bagi saya tadi. Tidak ada, saya ambil balik. Siapa ada lagi bagi saya? Sudah. Ambil. Tadi adik ada bagi. Ada bagi. Yang paling kecil bagi dekat saya. Nanti kejap adik. Adik nanti kejap. Nanti kejap. Ini semua adik punya. Ambil. Siapa lagi yang bagi? Oh, kalau saya bagi 20 sen. Nanti saya pinjam ya. Tadi ya. Ambil tuan. Sama-sama tuan. Sipu. Oh, sorry. Berapa orang lagi? Ambil. Terima kasih. Ada. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Sipu, saya bagi tadi. Terima kasih. Sipu. Ada lagi yang saya ambil. Tidak apa. Saya tidak tanya berapa tuan bagi dekat saya tadi. Saya bagi 20 sen. Tidak masalah. Saya tidak tanya berapa tuan bagi. Itu yang ada tadi. Ada. Ada lagi. Nah, ambil. Terima kasih Sipu. Terima kasih Sipu. Sama-sama. Terima kasih. Derma 20 sen dapat RM50. Nah, ambil. Nah, jangan kedekut menderma. Adakah kamu derma? Muka penipu Terima nih. kasih banyak. Ini lagi Sipu. Sipu tuh sipu lagi. Nah. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih Sipu. Ada lagi yang saya belum bagi? Bagi uncle lalu adik. Bagi uncle lalu. Berapa orang? Nah. Lagi? Ada lagi? Yang paling pun 2000. Ada bagi saya? Tidak ada. Semua sudah saya bagikan? Sudah. Boleh topot nih. Apa pelajaran yang kita dapat hari ini? Ada berapa? Ada. Oh, tadi ada mana nih? Betul. Sebab kadang-kadang kalau kita mau bantu orang, jangan lihat siapa yang datang. Sudah datang. Tidak kira dia macam mana sekalipun, musuh kita, kawan kita, kalau dia datang minta bantuan dengan kita, beri yang seberapa kita mampu. Jangan tinggalkan orang dalam kehampaan. Itu adalah satu rahasia bagaimana nak menjemput rezeki datang. Kadang-kadang Tuhan bayar cash. Yang tadi yang bagi balik RM50 bukan saya. Tuhan punya kerja.
Kadang-kadang dia bayar balik bukan dalam bentuk duit. Kadang-kadang dia bagi dalam bentuk yang kita tidak sadar. Tetapi pembalasan tetap akan dapat pembalasan. Oke. Hari ini saya nak bercerita pelajaran yang kedua. Saya nak beritahu. Tadi ada orang masuk panggil saya Sifu. Jika saya tanya nama saya siapa, ada yang sebut Mazlan Abbas, ada juga yang sebut Sifu. Saya tidak pernah panggil diri saya Sifu. Tapi tuan-tuan ada yang panggil saya Sifu. Oke. Sifu itu maksudnya bagi saya, kalau saya panggil seseorang itu Sifu ataupun orang yang saya ingin contohi, saya akan belajar mencontohi dia. Betul. Oke. Mungkin ada orang baru di dalam bilik ini. Tapi saya sangat yakin ramai orang lama di dalam bilik ini. Setuju? Setuju. Saya sudah hampir 9 tahun di dalam bisnis ini, tonton. Sudah hampir 10 tahun. Daripada 2010. Sekarang 2019. Sudah 9 tahun. 2020 cukup 10 tahun. Saya sangat gembira. Pasal komisen saya banyak. Komisen saya besar. Selama 9 tahun, komisen saya paling besar dalam bisnis ini, teman-teman. Ada orang yang lama, 2010 mula, 2011 mula, 2012 mula. Tetapi orang yang nomor 2 saya lihat paling tinggi bukan orang yang awal. Namanya Tahir Jannah. Jadi dalam bisnis ini tidak ada siapa awal, tidak ada siapa yang dahulu, tidak ada. Sekarang saya nak beritahu rahsia saya kenapa saya duduk di sini pada hari ini, kenapa komisen saya nomor 1. Kalau ada pen dengan kertas, baik ambil, baik keluarkan, baik salin. Baik simpan di dalam pemikiran tuan-tuan. Sebabnya, sekabur-kabur tulisan, dia jauh lebih baik daripada sekuat-kuat ingatan. Kalau kita ingin berjaya seperti seseorang, tirulah seperti dia. Imitate. Tiru dia buat. Macam mana dia buat? Kebiasaannya orang yang berjaya ini, dia buat perkara yang orang kebanyakan orang tidak buat. Paham? Orang yang berjaya, tuan-tuan tengok siapapun yang berjaya, dia akan buat perkara yang orang ramai tidak buat. Setuju? Setuju. Jadi sebenarnya saya bukan ingin menceritakan rahsia saya. Sebab rahsia saya semua orang sudah tahu. Cumanya orang tak mau buat. Itu saja. Jadi malam ini saya ingin tekankan, apakah cara yang saya buat daripada dulu sampai sekarang? Sebab itu komisen saya banyak. Saya datang ke KK ini, ke Kelagan ini, untuk cerita perkara yang sama daripada 2011 sampai hari ini, tuan-tuan. Cerita benda yang sama, ingatkan benda yang sama saja. Tetapi ramai yang tak buat. Tuan-tuan buat, tuan-tuan tak buat, bukan urusan saya. Komisen saya punya. Tuan-tuan tidak boleh ambil. Okey. Tetapi saya ingin ingatkan apakah yang saya buat. If you keep on doing what you are doing, you are keep on getting what you are getting. Saya pun tak faham. Okey. Kalau tuan-tuan sentiasa mengikuti cara orang yang tuan-tuan ambil contoh, buat cara dia, tuan-tuan akan dapat apa yang dia dapat. Kalau tuan-tuan buat cara yang tuan-tuan biasa buat, komisen tak naik-naik juga,
teruskan dengan cara itu, jawabannya sama, komisen tidak akan naik-naik. Kalau kita ikut satu jalan ini yang kita ikut. Kalau kita sentiasa ikut jalan ini, kalau kita sampai ke gelas sana, cawan sana ada air. Kalau kita sentiasa ikut jalan itu, gelas itulah juga yang kita akan jumpa. Orang putih kata insanity, doing the same thing and same way, you expecting different outcome. Tak apa, saya terangkan. Betul tak betul pun tidak masalah. Tidak masuk akal, gila. Kalau seseorang itu buat perkara yang sama, ikut jalan yang sama, tetapi dia mengharapkan hasil yang berbeza. Dia ikut jalan ini, dia jumpa gelas. Dia tidak mau ubah jalan. Jalan gelas itu juga dia pergi. Tiba-tiba dia mengharap, kalaulah aku ikut jalan ini nak jumpa apa? Mikrofon kah? Itu orang gila saja berpikiran demikian. Oke? Insanity, tak masuk akal, tidak waras punya pemikiran. Oke, apa yang saya buat? Ini yang saya buat. Dan tidak ramai orang akan buat. Sebab itu saya dapat apa yang saya dapat. Tidak ramai orang dapat. Daripada dulu sampai sekarang, apa yang saya buat, saya akan tanya, boleh dapat saya punya level 1 atau tidak? Semua aktiviti yang saya buat, saya akan tanya, boleh dapat level 1 atau tidak? Jadi formula dia yang saya pakai, tuan-tuan jangan target level 1, jangan target berapa ramai pengguna, tetapi tengok apakah yang saya buat ini boleh tambah saya punya pengguna. Tak kira ton Excel, ton Wow Plus kah, ton Wow Excel kah, formula dia serupa. Apakah yang saya buat ini akan tambahkan pengguna? Pengguna itu maksudnya kalau dalam ton Excel itu level 1 lah. Jangan letak target, sebulan saya nak dapat berapa. Tidak, saya tidak pernah letak target. Tapi saya pastikan usaha saya, semua yang saya buat untuk mendapatkan saya punya pengguna. Sebab itu bulan lepas level 1 saya seramai 153 orang. Tuan kena tepuk sebanyak 153 kali. Setiap kali tuan-tuan buat kerja, tanya, ini akan menambahkan pengguna aku atau tidak? Itu soalannya. Cuma kadang-kadang saya tengok orang buat kerja, dia fikir boleh mengembangkan perniagaan dia. Contoh, sebab saya dengan Hamka sangat rapat, tapi saya ambil contoh dia. Dulu satu ketika saya pernah datang, saya minta tolong dia buat video. Saya berjalan sampai mana bang? Sampai Penampang. Saya tengok dia sangat bekerja kuat untuk membantu network dia. Oke. Dia membantu network dia sangat ramai. Pergi sana, pergi sini. Usaha dia sangat kuat. Sepatutnya usaha kuat, saya pun usaha kuat, patut hasil sama. Betul? Tetapi bila habis saya buat video, saya dulu pakai topeng jadi orang tidak kenal saya, baju pun tukar jadi hitam. Apabila selesai saja kerja saya tanya dia, Tuan, bulan ini tajam berapa orang? Dia tunjuk mata dia, kosong. Dia buat kerja yang baik, tetapi saya beritahu dia, Tuan bukan buat benda yang terbaik. The enemy for the best is always the good. Musuh kepada yang terbaik biasanya adalah perkara yang baik-baik saja.
Musuh kepada yang terbaik biasanya yang baik-baik saja. Contoh, ramai orang suka belajar itu, belajar ini, belajar sana, belajar ini. Yang terbaik adalah fokus. Fokus satu perkara, tajamkan perkara tersebut. Tetapi suka belajar sana, oh tengok, oh si Pumazlan macam ini cara dia, oh ikut. Lepas tu separuh jalan, oh tengok orang ini cara dia macam ni, oh ikut cara ini pula. Akhirnya a lot of people know a lot of things but master of none, master of nothing. Banyak orang tahu banyak perkara, tuan-tuan. Sana tahu sikit, sana tahu sikit, sini tahu sikit, sana tahu sikit. Akhirnya semua sikit-sikit. Tidak ada satu pun pakar. Tuan-tuan jangan mau pakar semua, tidak akan jadi. Ambil kelebihan yang ada pada diri tuan-tuan. Kalau tuan-tuan Tuhan bagi kelebihan bercakap, fokuskan kepada bercakap. Kalau tuan-tuan bisu tak boleh bercakap, tapi minat untuk sebar flyer, bagi. Fokus kepada apa yang Tuhan bagi kepada diri masing-masing. Saya kalau sebar flyer saya tak berani, saya tak pandai. Saya pernah buat flyers nak sebarkan, saya menyuruh. Satu helai pun saya tak bagi, malu. Sebab apa? Itu bukan kepakaran saya. Saya rasa kepakaran saya komputer. Saya minat komputer. Saya jadi master komputer. Saya tak pandai, saya tak tahu apa lain, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tanya pasal komputer, pasal marketing, saya boleh buat website. Saya tahu HTML, saya tahu PHP, saya tahu JavaScript, saya tahu buat video, saya tahu edit video, saya tahu programming. Mana saya belajar? Adakah saya belajar kat universiti? Tidak ada. Saya tidak belajar kat universiti. Saya belajar sendiri saja. Dengan seorang tok guru, nama dia Tuan Syekh Google.com. Jadi saya pakar satu perkara. Saya gunakan kepakaran dan kelebihan yang Tuhan bagi pada saya itu untuk buat bisnes ini. Dan setiap aktiviti yang saya buat, saya akan tanya, adakah akan tambahkan pengguna saya? Kalau ia tidak tambahkan pengguna saya tak buat. Jadi saya tegur hamka-hamka, jangan bantu downline. Kalau kamu bantu sana, bantu sini, bantu sana, bantu sini, adakah tambahkan pengguna kamu? Tak ada. Jadi benda itu adalah perkara yang baik, tetapi dia bukan terbaik. Untuk berjaya hanya dipilih orang-orang yang melakukan perkara yang terbaik saja, tuan-tuan. Perkara yang kedua yang saya buat. Benda ini ramai orang tahu, tak ramai orang buat. Sebab itu orang berjaya, dia buat perkara yang ramai orang tidak buat. Tuan-tuan jual SIM card. Tuan-tuan jual SIM card. Tuan-tuan bagi apa? Bila dapat taja orang seorang, bagi SIM card saja kan? Betul? Betul. Dan kadang-kadang, oh dia downline saya kena jaga dia. Saya kena jaga dia, saya kena ajar dia, saya kena luangkan masa dia. Itu perkara yang saya tak pernah buat, tuan-tuan. Saya taja level 1, saya dapat orang jadi pengguna saya tinggalkan. Saya tidak pernah jaga. Apa yang saya buat, apabila saya dapat seorang pengguna, saya akan bagi buku manual. Nah, ini buku cara guna SIM card. Sebab apa? Kalau saya luangkan masa dengan dia, ajarkan macam ini, nak cek paki gini, nak top up macam ini, semua yang saya keluar dari mulut bukan susah sangat. Adakah dia berlainan daripada apa yang saya tulis? Sama saja, bang. Betul. Betul, bang. Betul. Coba tonton fikir, kalau orang yang jual washing machine, kalau taukeh yang jual washing machine, dia jual sebiji washing machine, adik kita beli.
Dia turun, katalah tauke itu datang daripada mana? Negeri Cina lah katakan. Dia ambil tiket kapal terbang, dia datang. Terima kasih beli washing machine saya. Sekarang saya mau ajar cara nak basuh gini. Kalau pusing dekat sini, dia akan cuci, dia akan keringkan, dia terus lipat, dia terus gantung dekat bilik. Dia luangkan masa untuk ajar pengguna dia ini cara nak buat. Agak-agak 1 bulan berapa biji dia boleh jual? Coba tonton fikir. Satu pun tak terjual, mungkin paling tinggi 1 bulan 1 biji. Tuan-tuan banyak beli washing machine, beli komputer, beli apa. Ada toke dia turun ajar tuan-tuan. Sebab kalau dia turun, dia ajar, apa yang dia ajar keluar daripada mulut. Sedangkan benda itu boleh ditulis. Sebab itu semua barangan yang tuan-tuan beli ada manual di dalamnya. Kenapa tuan-tuan tidak mau buat? Kalau tuan-tuan tidak mau buat, saya buat. Saya buat. Sebab itu saya boleh bagi SIM card, saya jual SIM card. Saya tidak pernah layan. Asalkan saya bagi manual. Manual kita kena lengkap. Ambil inisiatif sendiri. Siapa yang jadi dealer? Ton Wow Excel kah? Ton Wow Plus kah? Ambil inisiatif buat manual satu. Setiap kali tuan-tuan bagi SIM card, mesti kena ada manual. Sebab mereka ini pengguna. Penggunalah yang bagi paling banyak komisen kepada tuan-tuan, bukan dealer. Bagi SIM card, bagi manual pengguna. Jangan harapkan website. Kalau mau scroll, sakit jari. Kalau buka senang. Macam mana nak cek paki? Oh, macam mana nak ambil TWR inilah, TWR itu. Mereka lupa, mereka boleh rujuk. Benda ada depan mata. Barulah mereka jatuh cinta menggunakan SIM card ini. Dan dalam manual jangan cerita macam mana mau buat duit. Jangan terangkan cara nak buat duit. Ada tuan-tuan beli washing machine, dalam itu ada manual. Cerita dia sikit saja macam mana nak tekan button. Selebihnya diajar. Jika tuan-tuan ingin menjadi dealer washing machine, begini caranya. Betul tuan-tuan? Sebenarnya saya malas nak cerita benda ni. Sebab tuan-tuan bukan saya punya pengguna. Tuan-tuan adalah pesaing saya. Tapi disebabkan tuan-tuan bagi duit dekat saya tadi. Tuan-tuan tidak kira tuan-tuan Ton Plus kah, Ton Excel kah, network Sapa kah, tuan-tuan bagi saya 10 sen, ada RM1, ada RM20. Itu persaudaraan yang kita ada, tuan-tuan. Dalam ramai-ramai pengguna, ada yang berminat untuk menjadi dealer, agent, nak sebarkan SIM card. Pastikan ada manual untuk dia. Kalau tuan-tuan buat 2 perkara ini, tuan-tuan akan dapat seperti apa yang saya dapat. Mustahil ikut jalan yang saya ikut. Saya jumpa satu perkara, mustahil tuan-tuan jumpa benda yang berbeza. Mustahil. Saya ikut jalan ini, pergi belakang jumpa air. Tuan-tuan ikut jalan yang sama, tiba-tiba tidak ada air. Mustahil. Marah sikit pun ada. Sebab saya cakap tadi, komisen saya banyak, tuan-tuan. Ratus ribu. Jangan wow, sebab itu duit saya. Jangan wow. Tetapi setiap tahun kalau saya datang, dulu awal-awal datang yang berdiri depan orang Semenanjung. Saya pernah cakap satu hari, waktu itu saya cakap, hari ini saya bercerita tentang sejarah saya.
Saya berharap suatu hari nanti ramai anak-anak Sabah akan berdiri di depan dan cerita tentang kejayaan mereka sendiri. Dan hari ini saya lihat ramai, tetapi bagi saya tidak cukup. Saya mau orang yang dalam bilik ini kalau dah setahun, kurang-kurangnya dapatlah sebulan 2.000, 3.000. Kalau buat 2 tahun, kalau dulu saya boleh dapat 2 tahun, saya boleh dapat 14.000. Saya sangat suka kalau tak kira lah apa program dia buat. Sebab apa pun program Ton Wow Excel, Ton Wow Plus, apa yang tuan-tuan buat menyelamatkan company kita, ibu bapa kita itu. Kalau dia kukuh, semua dapat rezeki. Kalau na'udzubillah dia tak kukuh, kita semua akan ada masalah. Kalau tuan-tuan buat 2 perkara ini, itulah rahsia saya. Okey. Tuan-tuan nak buatkah, tuan-tuan tak nak buatkah, terpulang. Tapi saya sangat berharap sampai yang buat setahun sekurang-kurangnya ada dapat dalam 2.000, 3.000. Sebab dulu zaman susah saya boleh 1 tahun, cukup 1 tahun, komisen saya 3.900. Cukup 2 tahun, komisen saya 14.000. Tapi kalau tuan-tuan buat, sudah 2 tahun, 3 tahun, saya tanya berapa komisen? Adalah Cik Mazlan, berapa? Tak sampai 100. Tapi kadang-kadang tipu saya pun ada. Kenapa mau tipu saya? Boleh kira lah Cik Mazlan, komisen berapa? Dah berapa tahun buat? 3 tahun. Berapa komisen? Adalah dekat-dekat 1.000. Boleh saya tengok member area? Bukan 1.000. Terus turun. Ada lebih kurang dekat 200 saja. Apa kau dapat mau tipu saya? Kalau cakap jujur senang saya marah. Kalau marah sekalipun, komisen saya tidak akan turun dan tidak akan naik. Tetapi dengan marah saya itu, saya berbesar hati, saya berdoa supaya komisen tuan-tuan naik. 3 tahun, saya dapat lebih kurang 44.000, tuan-tuan. Tuan-tuan buat 3 tahun, tak sampai 1.000. Sakit hati ini, bang. Sebab tengok saudara-saudara saya nih, masuk 4 tahun 140 lebih ribu. Kalau tuan-tuan dapat setengah pun saya sangat suka. 4 tahun buat berapa? Ada dalam 50.000. 50.000 adalah satu yang besar, tuan-tuan, yang boleh mengubah kehidupan. Ramai yang akan berubah kehidupan. Tapi 4 tahun 400 pun tak sampai. Jalan yang saya sudah tunjuk itu cara dia. Tak payah mau ubah lagi. Tapi tidak buat. Tidak ada masalah. Paling tinggi saya jerit-jerit saja. Itulah rahasia saya. Terpulang kepada tuan-tuan, nak ikut tak nak ikut, saya buat perkara yang tambahkan pengguna saya. Kedua, SIM card yang saya bagi mesti ada manual cara penggunaan SIM card. Jangan cerita benda lain. Kalau dalam manual itu, tuan-tuan, last sekali, jika berminat untuk jadi pengedar, hubungi saya. Sudah cukup. Sudah cukup. Tapi dalam buku itu kena ada cara mengajar menggunakan SIM card. Kalau orang tidak jatuh cinta dengan benda yang dia gunakan, akhirnya, tuan-tuan, dalam 100% komisen yang tuan-tuan dapat, 98% datang daripada pengguna. 2% datang daripada ejen dan pengguna. Yang 98% ini, they don't give a damn about all the changes. Oh, tukar Ton Wow, Ton Excel, dia tak ada kisahnya. Dia pengguna saja. Ini komisen naik ni, dapat berapa persen. Dia tak kisah, tuan-tuan. Dia tahu guna saja.
Saya bagi contoh istri saya. Dia tahu guna saja. Saya dapat komisen, dia senyum dekat sebelah. Dia tak ada kisah punya, mau tukar apa tukar, dia pakai saja. Sebab apa? Suami dia suruh pakai. Orang, kalau macam istri saya, tuan-tuan fikir tak payah tunjuk bukti. Kadang-kadang kita pikir, kita kena tunjuk bukti, baru dia datang semangat. Tak payah, kalau dah memang dia dilahirkan sebagai pengguna, dia pengguna lah juga. Tak payahlah tunjuk bukti. Apalagi saya mau tunjuk bukti sama istri saya. Luar dalam bukti semua saya sudah nampak. Tapi tidak buat juga. Jadi dalam dunia ini ada orang yang dilahirkan memang dia pengguna saja. Tak payah cerita banyak. Tetapi kalau dia jadi pengguna kan dia bagi sumbangan pada kita. 98% daripada komisen tuan-tuan datang daripada pengguna. Okey, datang daripada pengguna. Jadi secara logik akalnya 98% itu adalah is our big boss. Big boss. Bos paling besar. Coba tonton ramai yang masih kerja. Coba tonton fikir. Dalam tempat kerja tonton ada big boss. Coba tonton buat satu perkara yang big boss tidak suka. Nak cari penyakit. Betul. Big boss selalu kita hormat. Selamat pagi tuan. Hari ini kita tak nak hormat dia. Hello bro, pung, tepuk kepala dia. Tengok apa jadi? Kita tidak hormat bos, kita abaikan bos, tunggu hukuman yang dia berikan. Betul? Sama juga ini tuan-tuan. Kalau tuan-tuan abaikan pengguna sebagai big boss, dia nak pakai SIM card, tuan-tuan tidak bantu ajar dia bagaimana nak pakai SIM card, dia hukum tuan-tuan. Cara dia buang saja SIM card. Apa pasal aku mau pakai? Cara cek baki pun aku tidak tahu. Hari itu beria suruh saya pakai, boleh buat duit. Apa mau bikin? Aku tahu balak, duit sudah banyak. Rupanya ada seorang toki balak depannya. Amin. Okey. Kalau kita neglect pengguna, kita abaikan pengguna, kita tidak bantu pengguna, kita tidak bantu big boss, dia bagi kerja pun kita tidak buat. Sepatutnya kita sebagai orang bawahan kena bantu big boss. Sama juga formula dia di sini tuan-tuan. Kalau kita tidak jaga big boss, kita tidak bantu dia cara guna, kita bagi dia SIM card, bos ini satu SIM card. Okey. Lepas itu kita bagi saja SIM card. Kalau tuan-tuan tidak bantu dia, tunggu dia buang SIM card itu. Kalau dalam tempat kerja, tunggu tuan-tuan kena pecat. Pecat tidak ada gaji, tidak ada duit. Sama juga. Tuan-tuan abaikan pengguna, dia campak SIM card, tuan-tuan tidak dapat komisen, tidak dapat duit daripada dia. Mulai hari ini sentiasa fikir pengguna adalah big boss kita. Jangan abaikan. Apa-apa yang perlu dibantu, dibantu. Apa yang perlu kita berikan, kita berikan. Tuan-tuan ikut dua formula ini. InsyaAllah saya doakan semua yang ada di dalam bilik ini akan berjaya satu hari nanti. Terima kasih daripada saya.